Godan daginn öll og velkomin á vettvang. Eruð þið til mín? Jó. Gott. En leiði mér úr því að ég ekki ennþá búin að skella glærunum á að gera eina almenna athugasemd. Og ekki framkvæmdar atriðis og prófum en að maður hef aldrei að tala svo leiði sem að kemst hjá því. Heldur hagfræði. Ég sagði ykkur þegar við hittumst fyrst að einn munurinn á stærðfræði og hagfræði sá að þegar að regla í stærðfræði hefur einu sinni verið sönnuð eins og til dæmis Pýþagórasar reglan að þá stendur hún meitluð í steinum aldur og ævi. Ekkert fær haggað henni. En hagfræði var eins og eðlisfræði og líffræði og sagnfræði er ekki þannig. Vegna þess að hún breytist í ljósi reynslunar, í ljósi nýrrar vitneskju. Og ég hef gefið ykkur tvö dæmi þetta í því sem að við höfum talað á þessum fundum. Ég er landa annað dæmi duga hér til upprifjunar. Svo þegar ég byrjaði að læra hagfræði fyrir halvri öld, believe it or not, að þá var okkur kennt það að hagvöxtur væri í tristæn. Og hagskipulega skipti þar engu máli og ekki heldur hagstjórn og svo hugmynd að ofmikil verðbólga gæti grafið undan hagvexti að hún bara samrýndist ekki þeirri hagvaxtarfræðir sem en þóttust kunna þá. En þetta hefur breyst. Nú vitum við að þykjumst við þetta að hagvöxtur sé að innri stærð. Og það sem við höfum gert saman í þessu námskeiði, bæði á okkar fundum og svo í námsefninu öðru að það held ég sé allt saman er rétt að missa hvort í grófum dráttum sko, drátt fyrir svo ýmsan einfaldanir eins og hendari á fyrsta ás námskeiði einfaldanir sem verða sumpar dregnar til baka í þjóðafræði 2 og 3 og svona eins og við veitum en það er samt eitt sem ég hef sagt ykkur sem er rétt meðan við núverandi vitnesku eftir því sem ég best veit, þessu allt annað sem fram hefur komið á námskeiðinu, en sem kynna breytast á næstu árum. Og leiði mér að segja ykkur hvað það er. Við sögðum þá á sínum tíma að það væri næsta algilt lögmál í þjóðafræði að hvaða tvær þjóðhagsstærðir sem er geta hreyfst ýmist til gagnstæðra átta eða til sömu áttar. Og við fengum tilefni til þess að nefna þetta lögmál sem að vísu hvergi nefnt í kennslubókinni á ykkur. Þegar við töluðum fjárfestingu og sparnað og vexti. Við gerðum eina tilraun og þá sáum við að vextir og sparnaður hreyfðist til sömu áttar. Og svo gerðum við aðra tilraun og þá sáum við að sparnaður og vextir hreyfðust til gagnstæðra átta. Þessi lögmáli er þetta, hvaða tvær stærðir sem þið veljið, hvaða par af þjóðhagsstærðum sem þið veljið, að þá geta það hreyfst ýmist til gagnstæðra átta eða til sömu áttar eftir því hvað er að gerast á bak við tjöldin. Þar sé eftir því hvaða öflda voru sem komu báðum stærðunum á stað. Og síðan bætti ég við að því allar reglur hafa undantekningar að mér væri kunnugt bara eina undantekningu frá þessari reglu og það væri lögmál ókunns. Lögmálið sem segir að landsframleiðsla og atvinnuleysi hreyfast alltaf til gagnstæðra átta og þá aldrei til sömu áttar. Og það er rétt miðað við það sem við vitum núna. Þannig les ég gögnin þegar ég líti í kringum mig að fengið í kringum heiminn. En mér dettur í hug að við eigum eftir að upplifa það á næstu 5-10 árum að þetta er eftir að breytast. Sjáðu til að ég tók leigubíl í erlendri borg frá flugvillin í bæ og löngferð og þegar bíllinn er komin á stað að þá leit bílstjórinn aftur og sagði er ykkur sama þótt ég leggi mig. Og við sagðum bara, gjörðu svo vel, sofðu vel.
Og bílstjórinn bara hallaði sér og hann svaf alla leiðina. Hvers vegna þess að bíllinn óx sér sjálfur. Og svona bílar eru komnir í umferð að einhverjum út í heimi. Ég hef nú ekki séð svoleiðis bíla á götunum í Reykjavík og nærsveitum. En það getur gerst, mun gerast, bara á allra næstu árum, að bílar verði sjálfakandi. Eins og flugvélarindar hafa verið sjálf fljúandi núna í allmörg ár. Og hvað þýðir þetta? Jú, bílstjórar eru einn fjölmennasta starfstéttin til dæmis í Bandaríkjunum og mörgum öðrum löndum. Þannig að allt í einu verða bílstjórar óþarfir og þeir skipta hundruðum þúsunda í Bandaríkjunum. Og þá hlýtur atvinnuleysi að aukast meðan þessir bílstjórar fyrirverandi eru að fóta sig á vinnumarkaði og finna sér önnur verkefina. En á sama tíma sjáuði er upptaka sjálfakandi bíla stórkostleg tækniframför. Og við vitum hvað tækniframför gerir, hún lyftir framleiðslunni. Þannig að ég þykir sjá fram á það að lögmáli breytist og við getum upplifað það nokkur ára skeið, hversu margra veit ég ekki, að framleiðsla og atvinnuleysi aukist báðar stærðirnar í einu. Ég er ekki viss, en mér finnst þetta frekar líklegt. Og ef að þið eftir að taka eftir þessu, að lesum þetta í blöðunum eða orða á fréttir af þessi sjónvarpinu eftir 5-10 ár, þá hugsið þið kannski hlýlega til mín fyrir að hafa varað ykkur við þessu. En þetta var út úr dúr. Nú tökum við bara til við okkar efni eftir auðlýstri dagskrá og ég set fyrstu glæruna á fóninn. Nú er komið að því að nota líkani sem við höfum verið að búa til af samspili heildar framboðs og heildar eftirspurnar til þess að skoða áhrif stefnunar í peningamálum og ríkisfjármálum á framleiðslu og verðlag. Núna höfum við þann tækjabúnað sem til þess þarf. Heildar eftirspurnina höfum við sagt að hún ráðist af bara ýmsum þáttum fyrir hún utan stefnuna í peningamálum og ríkisfjármálum. Og hér er kjarni málsins á að útgjalda gleði einkageirans, heimila og fyrirtækja og einni almannavaldsins að bara hefur mikilvæg áhrif á heildar eftirspurn eftir vörum og þjónustu. Og það liggur bara í skilgreiningunni unniði, framleiðslan er summa útgjalda þátta einkageirans, opinbera geirans og útlendinga. Og það lætur þá að líkum að þegar útgjöld heimila og fyrirtækja aukast, nú þá hliðrast heildar eftirspurnar kurvan til hægri eins og leggur sig og þá aukast framleiðsla og atvinna til skammstíma litið. Og ég get margfalda þessa setningu sem ég var að ljúka við með mínus einum. Og þá hljómar hún svona þegar útgjöld heimila og fyrirtækja minka. Nú þá hliðrast heildar eftirspurnar kurvan eins og leggur sig til vinstri. Og þá dragast framleiðsla og atvinna saman til skamstíma litið. Og ráðstafanir almannavaldsins í peningamálum og ríkisfjármálum er hægt að nota til þess að vinna gegn sveiflum í heildar eftirspurn og auka þannig stöðuleika í efnahagslífinu. Ekki bara draga úr eða kreppum eða milda þær, heldur einnig líka til þess að milda minniháttar sveiflur. Það er að vísu ekki eins augljóst eins og kreppur ástafanir, en við munum sjá hvernig landi liggur. Og það er komin hugmyndin sveiflujöfnun og ég mun sýna ykkur myndir af henni. Og áhrif peningastefnunar á heildar eftirspurn má ráða af því sem við þegar sagt. Við höfum lýst í hvernig heildar eftirspurnar kurvan hallar niður af þrem ólíkum ástæðum
og við skulum nefna þar aftur eða hlaupi gegnum þær. Við nefndum auðsáhrifin sem lýsa sér þannig að ef að verðlag hækkar af einhverjum ástæðum að þá dregst raunvirði peningamagnsins niður og af því að peningamagni er partur af þjóðarauðunum af eign heimila og fyrirtækja að þá dregst neysla heimilanna niður og hún dregur framleiðsluna niður með sér í fallinu. Og þannig stendur á því að þegar verðlag hækkar að þá dregst framleiðsla saman eftirspurnar megin í hagkerfinu. En þetta er bara eitt farvegur af þrem því við lýstum líka vaxta áhrifunum sem má lýsa með þessum orðum þegar verðlag hækkar af einhverjum ástæðum nú þá dregst raunvirði peningamagns saman þar að segja peningamagn í umferð, peningaframboð dregst saman og þá myndast umfram eftirspurn á peningamarkaði sem að þrýstir vöxtum upp og þá minnkar fjárfesting af því að þá verður dýrar að afla lánsfjár til þess að standa straum af fjárfestingu og minni fjárfesting er ávísun á minni framleiðslu. Og þannig er komin annar farvegur fyrir hækkun verðlags til þess að draga framleiðsluna niður á eftirspurnalið hagkerfisins. En svo var eitt enn og þá eru gengisáhrifin. Því að þegar verðlag hækkar, að þá hækkar raungengið samkvæmt okkar að hagrænu raungengis skilgreiningu, það er vísitalan ES/P/BM. Og raungengis hækkun og hún refsar útflutningi og dregur hann niður og gerir innflutning ódýrari og lyftir honum þess vegna upp. Þannig að hreinn útflutningur dregst saman og dregur framleiðsluna niður með sér í fallinu af eftirspurnar megin. Þetta voru þessar þrjár ástæður sem við nefndum til þess að heldur eftirspurnar kurvan halla niður. En það er bara hallin á henni eftir að gera grein fyrir legunni sem við reyndar gerðum og það er að segja hvaða þættir það eru sem hliðra eftirspurnar kurvunni til í fletinu. En fyrst þetta í Bandaríkjunum eru vaxta áhrifin sennilega mikilvægasta ástæðan fyrir neikvæðum að halla heldur eftirspurnarkurfunnar. Það sem fjárfesting er mjög mikilvægur þáttur í bandaríkri hagsveiflu. En í opnari hagkerfum, og Íslandi er opnari hagkerfi í Bandaríkjunum, bara meðan að Íslandi minna, miklu minna, að það skipta gengisáhrifin einnig miklu máli og sennilega meira máli heldur en að vaxta áhrifin. Og af þessum þrejum farvegum eru auðsáhrifin sennilega sá farvegurinn sem minnstu skiptir. Og nú skulum við skoða peningamarkaðin einu sinni enn. Og þá skulum við nefna Keynes til sögunar sem við lýstum þegar við hittumst síðast. Svo Keynes bjó til kenningu um peninga eftir spurn til þess að reyna að bregða skýrari birtu á ákvörðun vaxta á peningamarkaði. Og þetta var bara einföld kenning sem að rýmar mjög vel við allt það sem við höfum gert fram að þessu. Samkvæmt þessari kenningu hans, þá ráðast vextir af jafnvægi milli framboðs og eftirspurnar á peningamarkaði. Og Keynes byrjaði á elstu þjóðhagfræðikenningunni sem við höfum lýst, peningamagnskenningunni, og eftir henni er bara margfeldi peningamagns og veldurhraða, jafnt nafnvirði landsframleiðslunar, sem er svo aftur margfeldi verðlags og raunvirðis landsframleiðslunar. Og við getum stilt þessari jöfnu upp ýmsum hætti, til dæmis með því að deili gegnum hana bæði með P og Vaff, og þá sjáum við að raunvirði peningamagnsins vinstra megin er stuðullin K sinnum raunvirði landsframleiðslunar, þar sem K er bara andhverfa veldurhraðans. Og Keynes túlkaði þessa framsetningu peningamagnskenningarinnar sem vísi að kenningu um peninga eftirspurn. Og hann kallaði þetta viðskipti eftirspurn eftir peningum. Hann sagði raunvirði peningamagnsins stendur í beinu hlutfalli við framleiðsluna og lýsir því þess vegna hversu mikið fé fólk og fyrirtæki þurfa að hafa handbært til þess að standa straum af viðskiptum og framkvæmdum í dagsins önn. Vörum orðum peninga eftir spurn fer eftir tekjum og þetta er kallað viðskipta eftir spurn eftir peningum á ensku transactions demand. En Keynes sagði að peningamagnskenningin dýr ekki eir og sér.
Því að peninga eftirspurn, bara eins og eftirspurn eftir öllu öðru, fer ekki bara eftir tekjum. Hún fer einnig eftir viðeigandi verði. Og hvað er viðeigandi verð á peningamarkaði? Nú við höfum sett að það eru vextirnir. Og þannig gekk Keynes fyrstur manna, skrefi lengra þannig, og hann sagði peninga eftirspurnin eða raunvirði hennar, emma móti P vinstra megin, er fall hægra megin ekki bara af tekjum, heldur líka niðurhallandi falla vöxtum. Og það er spákaupmennsku eftirspurnir sem hann kallaði svo á ensku spekulativity demand for money. Og þið sjáum það ef að M er bara stuðull sem við mælum með aðferðum tölfræðinar, aðfallsgreiningu eða þess háttar. Og þá er stuðullin M í jákvæður og þess vegna höfum við neikvæða formerki á undan aftari liðnum M í peninga eftirspurnar. Skoðum þetta aðeins betur. Sko hugsunni þessi, eftirspurn eftir peningum ræðist meðal annars af vöxtum, bara hann eins og eftirspurn eftir lýsi ræðist meðal annars af verðinu á hverjum lítra af lýsi. Og fólk þarf á handbæru fé að halda, þótt önnur eignar form bjóði hærri vexti, vegna þess að peningar eru eins og við höfum lagt áherslu á, gjaldmiðil. Munið, við líktum peningum í umferð við að smurningu. En fórnarkostnaðurinn sem fylgir peningaeign, að hann er vextirnir sem hægt væri að vinna sér inn með því að eiga skuldabréfa vöxtum í staðin fyrir að hafa peninga haldbæra undir kottanum eða inni á vaxta litlum eða vaxta lausum bankareikningi. Og hækkur vaxta eigur fórnarkostnað peningaeignar og það er þess vegna sem vaxta hækkun dregur þá úr peninga eftirspurn. Svo er mjög einfalt. Og svo lýsum við peninga framboði til þess að ljúka myndinni af peningamarkaði og við hugsum okkur eins og við gerst stundum að geng metri vitund að Seðlabankinn stýri peningaframboði með markaðsaðgerðum eða með því að breyta bindiskyldu eða breyta stýrivöxtum. Og ef Seðlabankinn stýri peningaframboði þá getum við hugsa okkur að það fari ekki eftir vöxtum. Bara leifuldunar, bara til þess að fá lóðrétta framboðskurfu í staðum fyrir að að flækjast með uppallandi framboðskurfu sem myndi aðeins að flækja framsetninguna sem ég ætla að bjóða ykkur upp á. Þetta er trikk sem við nota áður munið. Og þannig að við lýsum þá föstu peningaframboði með lóðréttri framboðskurfu á peningamarkaði. Og við kennum að þetta er einföldun því að við áður séð að peningamarkaði er innri stærð af því að það er summa útlána bankakerfisins og gjaldeyrisforðans í bankakerfinu. Og þá lýsum við jafnvægi á peningamarkaði bara þannig að vextirnir þar sé verðið á peningamarkaði. Jafni metin milli frambóðs og eftirspurnar og ná við jafnvægi þegar að frambóðir jafn eftirspurn eftir peningum. Og hér kemur myndin. Sjáðum vextir í prósentum og ári á lóðréttum árs og peningamagn, hugsum okkur að það sé nafnvirði peningamagns því að peningamagn er jú peningastærð. Og við drögum lóðrétta framboðslínu af samkvæmt forsendunni sem ég var að lýsa og niðurhallandi eftirspurnarlínu. Og þessi neikvæði halli bara helgast af hugmynd Keynes spákaupmennsku eftirspurn eftir peningum. Þar sem vaxta hækkun eigur fórnarkostnað sem fylgir peningaeign og dregur þess vegna úr eftirspurn eftir peningum við gefnum tekjum. Við lýstum peninga eftirspurnunni sem summu viðskipta eftirspurnar og spákaupmennsku eftirspurnar. Og þannig að ef við erum með vexti á lóðréttum ástæðna, þá hljótum við að sjá að breytingar á tekjum hlýðra þá eftirspurnarkurfunu til í fletinum. Þar sem tekjur hækka, þá færist eftirspurnarkurfan upp og til hægri í fletinum. En þegar við horfum á þessa mynd, þá er þetta bara eitt punktur sem að vekur áhuga, þá er jafnvægis punkturinn og af honum færum okkur yfir á lóðrétta ásinn til þess að lesa jafnvægisvextina. Og ef svo vill til að vextinir séu yfir jafnvæginu, þá sjáum við að það er umfram frambóð og peningamarkaði sem þrýstir vöxtunum niður. Og ef eitthvað veldur því upphafi að vextinir eru undir jafnvægisbúttinum, þannig að ég er tveimur, að þá erum fram eftirspurn á peningamarkaði sem að þrýstir vöxtunum upp. Þannig að eðlilegt jafnvægi á peningamarkaði sem færi verið friði, eins og bent útl í lofni,
er þá skurðpunkturinn milli línana tveggja. Sko eftirspurn eftir peningum ræðs líka að verðlagi. Við höfum áður sagt að hækkun verðlags, að hún bara eykur fjárhæðina sem við þurfum að, til þess að stunda okkar viðskipti og ráðast í okkar framkvæmdi frá peildags og þá þurfum við að hafa að þvískapi meira fé handbært, þannig að hækkun verðlags eykur eftirspurn eftir peningum í gefnum vöxtum. Ég getur hugsað hvernig þetta á myndinni áðan að þannig að þessi nafnvirði landsframleiðslunar sem að hliðrar peningaeftirspurnar kurfunni niðurhallandi til í fletinu. Og við veitum síðan myndinni að aukin peningaeftirspurn kallar að vaxtahækkun. Og hvað gerir vaxtahækkun? Við höfum séð það, hún dregur úr fjárfestingu. Og fjárfestingin dregur heildar eftirspurn með sér niður. Og samdráttur heildar eftirspurnar dregur úr framleiðslu. Sem sagt, hækkun verðlags leiðir til lækkunar landsframleiðslu. Við sagðum þetta allt saman áður. Við erum bara að segja söguna með aðeins öðrum blæbrigðum núna í ljósi peninga eftirspurnar kenningar Keynes. Og af þessari röksemdafærslu sem ég var að ljúka leiðir þess vegna neikvætt samband á milli verðlags og heldar eftirspurnar. Og það eru vaxta áhrifin þá sem ég er að lýsa. Frekar nauðsáhrifin eða gengist áhrifin. Og nú skulum við skoða málum á myndum. Ítreka, þetta er saga sem ég hef sagt ykkur áður, nema nú eru blæbrigðin aðeins önnur. Tvær myndir hlið við hlið. Peningamarkaðurinn er vinstra megin, alveg eins og áðan, með lóðrétta framboðslínu og niðurhallandi eftirspurnalínu og jafnvægi þar sem að vextinir eru R1. Sjáðu. Og svo eru við með niðurhallandi heildar eftirspurnalínu sem við erum þegar búin útlegið oftar en einu sinni eftir kunstarinnarreglum. Og hugsum okkur að við séum stödd í þessa svarta punkti sem svarar til verðlagsins P1 á lóðréttum ás og framleiðslunar upsilonin á láréttum ás. Og hugsum okkur nú að verðlag hækki af einhverjum ástæðum. Uppskynum brestur í Brasilíu. Er ein hugsanlega ástæða til þess að verðlag hækkar heima fyrir af mörgum. Og þá hækkar verðlag úr P1-um, segjum upp í P2. En hvað gerist þá á peningamarkaðunum vinstra megin? Við vorum að enda við að segja að hækkun verðlags, eikur kostnæðin sem er fylgir því að breyga sín viðskipti í dagsins rann og eikur þess vegna eftirspurn eftir peningum við gefnum vöxtum og hliðrar þess vegna peninga eftirspurnar kurfunni til hægri úr MD1 í MD2. Og þá myndast umfram eftirspurn á peningamarkaði sem þrýstir vöxtunum upp úr R1 í R2 og vaxta hækkun dregur úr fjárfestingu og fjárfesting er samkvæmt skilgreiningu partur af heildar eftirspurn og heildar eftirspurn hlýtur að vera jöfn heildar framboði þannig að framleiðslan dregst saman á hægri myndinni úr Y1 í Y2. Sjáðu, enn önnur leið með aðeins annari myndasamsetningu til þess að útleiða niðurhallandi heildar eftirspurnarkurfu. Og þannig að sjáum við að búntarnir tveir og allir aðrir búntar á heldar eftirspurnar kurfuna hæra megin svara til jafnvægis milli framboðs og eftirspurnar á peningamarkaði vinstra megin. Svo er þetta líka eins og við sáum síðast jafnvægi á vöru og þjónustumarkaði grafið inn í þessu. En núna tölum við bara annað í þessu viðfangi. Og þá er rás atburðana þessi. Að ef verðlag hækkar og þá ekst eftirspurn eftir peningum og þá hækka vextir og þá dregst fjárfesting saman og þá einnig heldar eftirspurn eftir vörum og þjónustu úr Y1 í Y2. Og þá er komið að því að spyrja hvaða áhrif hafa breytingar á peningamagni umferð. Við höfum aftur að sé þetta áður en nú bara nálgustum þetta á ræðis annari átt. Seðlabankinn getur hliðrað að heildar eftirspurnarkurfunni til í fletunum með því að breyta peningaframboði. Aukning peningaframboðs hliðrar
peningaframboðskurfunni til hægri, það samkvæmt forsendu, og peningaeftirspurn stendur í stað, nú þá myndast umfram framboð á peningamarkaði sem þrýstir vöxtum niður. Og hvað gerir vaxtalækkun? Jú, hún örvar fjárfestingu og örvar þá leið heildar eftirspurn og landsframleiðslu. Og hér er myndin af þessu. Peningamarkaði vinstra megin er svo álan, jafnvægi í skuldbúntinum og svo ákveður Seðlabankinn að stíga á bensínið og auka framboð peninga. Þannig að auka peningamarkaði umferð. Og hvað gerist þá? Nú þá sjáum við að framboðskurvan, þessi lóðrétta, hún hliðrast úr MS1 í MS2 og þá komið umfram framboð á peningamarkaði sem þrýstir vöxtum niður í nýtt jafnvægi í R2. Þannig að ef við byrjuðum á þessum svarta punkti sem við mertum að PMI stríki yfir og lóðréttum ás hæra megin og Y1 á lóðréttum ás, að þá sjáum við að vaxta lækkunin á vinstri myndinni að hún lítur að auka fjárfestingu sem þýðir það að heldar eftirspurnin eykst við gefnu verðlagi. Og það er þess vegna sem ég setti strík ofan á PMI þarna á lóðrétt ásnum á hæri myndinni til þess að auðkenna að verðlag er fast í þessari tilraun. Og þegar vextir lækka og fjárfestinga vex, og þá hliðrast öll eftirspurnarkurvan til hægri úr AT1 í AT2. Sjáði. Þannig að framleiðslan eftirspurnar megin að hún eksta úr Ypsilon einum sem er upp á staðan upp í Ypsilon 2. Og þannig sjáði á þessum tveim myndum að aukning peningaframboðs lækkar vexti, örvar fjárfestingu og hliðrar þannig allri heildar eftirspurnarkurfunni til hægri í fletinu. Svo sjáum við auðvitað þó að ég hafi ekki teiknað það að ef við værum með allt þjóðarbúið á myndinni þá værum við þarna með uppallandi heildar framboðskurfu í bráð og þá myndi peningaframboðsaukningin ekki bara að auka framleiðslu heldur einnig það ekki að verða. En við erum ekki alveg komin þangað, en við stefnum frá það. Og þá er rás atburðana þessi þegar að Seðlabankinn eykur framboð peninga og þá lækka vextir og þá eykst fjárfesting og þá einnig heildar eftirspurn við gefnu verðlagi. Bara með orðum, þegar Seðlabankinn eykur peningamagn í umferð að þá leiðir það til lækkun á vaxta og þá eykst heildar eftirspurn við gefnu verðlagi svo að heildar eftirspurnar kúruvan hliðrast til hægri. Og ef ég margfalda þetta sem ég var að segja í gegnum mínus einum, að þá fáið þið fullur vinguna sem döndur þetta bett fyrir það. En nú hefur við hugsað okkur að stjórntæki peningastefnunar sé peningamanni, eins og var algengt og er sumstaðar enn. En það er einnig hægt að hugsa sér að vextir séu hagstjórntæki og þannig hefur það verið á Íslandi og ýmsum öðrum löndum nokkur undangengin ár. Cirka 20 ára svo. Með öðrum orðum stjórnpeningamála, hún byggir ýmist á stjórnpeningamaksimum eða á vaxtastýringu. Þannig að ef það er peningamagnið sem er stjórntækið, eins og í tilhörunni sem vorum að gera rétt á það, að þá leiðir tilteki peningamagnið verð, samkvæmt ákvörðun Seðlabankans, til tiltekis vaxtastýrs í jafnvægi á peningamarkaði. Og þá sjáum við að vextir eru innri stærð. Þá er peningamagni stjórnstærð, ytri stærð sem Seðlabankinn ákvarðar og verður þá að una afleiðingum þeirra ákvörðunar fyrir vexti af því að þeirra ákvarðast að jafnvægi framboðs og eftirspurnar á peningamagni. En það er líka þetta snúa þessu við og nota vextina sem stjórntæki og þá útheimtir vaxtamarkmið Seðlabankans tilteki framboð peninga. Þá ákveður Seðlabankinn framboð peninga þannig að vextinir verði eins og Seðlabankinn hefur innsett sér að þeir þurfi að vera. Og þá er það peningaframboði sem er innri stærð en vextinir innri stærð sem er ákveðin á fundum til dæmis í peningastefnunefnd Seðlabanka.
Þannig að ef Seðlabankinn setur sér vaxtamarkmið með að vera bólgumarkmið eins og tíðkast núna á Íslandi og í mörgum öðrum löndum, að þá hefur það áhrif á peningaframboð og þá leið eftirspurn. Sjáðu, það var peningaframboði innri stærð sem er ætlað að tryggja framgang vaxtastefnu Seðlabankans. Og þá er komið að áhrifum ríkisfjármála á heildar eftirspurn. Nú langar mig að segja ykkur hliðstæða sögu áhrif ríkisfjármála á heldur eftirspurn. Og hún er aðeins flóknari og viðameiri á ástæðum sem þið munu sjá. Og stefnan í fjármálum ríkisins, eins og við áður sagt, snýst að ákveða ríkisútgjöld og skatta. Og við höfum séð að fjármálastefna ríkisins hefur áhrif á sparnað og fjárfestingu og einnig að hagvöxt til langstíma litið. Það er áður komið fram, en nú er komin rauðin að því í skammtíma þjóðhagfræði að skoða áhrif fjármálastefna ríkisins á framleiðsluna frá árið lás. Og fjármálastefnan hefur reyndar aðalega áhrif á heldar eftirspurn til skammtíma litið. En eins og við höfum áður sagt að þá hefur hún einnig áhrif á hagvöxt til langstíma litið, til dæmis í gegnum hlutverk almannavalsins í menntunarmálum og heilbrigðismálum og þess háttar. Og þegar stjórnvöld breyta peningamagni eða sköttum, að þá eru áhrifin og heildar eftirspurn óbein. Þau orka á útgjalda ákvarðanir heimila og fyrirtækja. Við vorum að sjá að breytingar peningamags hafa áhrif á vexti og vextir hafa áhrif á fjárfestingu og fjárfestingur partur á heldur eftirspurn. Óbein áhrif í gegnum vexti. Og þegar stjórnvöld breyta sköttum að þá eru áhrifin einnig óbein því að breytingar á sköttum hafa áhrif á ráðstöfunar tekjur heimilana og þær hafa áhrif á neyslu og neysla er hluti af heldur eftirspurn. Óbein áhrif aftur. En þegar stjórnvöld breyta ríkisútgjöldum að þá eru áhrif þess á heildar eftirspurn ekki óbein, heldur bein og milliliðalaus. Vegna þess, eins og við höfum margsagt, að ríkisútgjöld eru hluti heildar eftirspurnar. Þau eru einn af liðunum í að útgjalda skilgreiningu heildar eftirspurnar. Og landsframleiðslu. Og þannig að greinargerð með áhrifum ríkisfjármálastefnunar á heldur eftirspurn eru aðeins flóknari heldur en greinargerðin með áhrifum peningastefnunar á heldur eftirspurn vegna þess að áhrif ríkisfjármálastefnunar eru ýmist óbein eða bein. Og ekki bara óbein, eins og í dæmi peningastefnunar. Og breyting ríkisútgjalda hefur tvenns konar áhrif og heldur eftirspurn. Annars vegar margfeldis áhrif sem svo eru nefnd og hins vegar ruðningsáhrif. Og við höfum nefnd hvort tveggja áhrifin hinga til en bara krafsaði yfirborðið. Nú förum við undir yfirborðið til þess að sjá hvað máli snýst. Og við byrjum á margfeldisáhrifunum. Sko við höfum áður sagt, það var í síðustu viku, að aukin ríkisútgjöld hafi margfaldunar áhrif á heildar eftirspurn. Þannig að ef ríkið eykur útgjöld sín 100 rúblur, að þá aukast framleiðsla og tekjur strax sömu 100 rúblur í að samræmi við skilgreiningu landsframleiðsluna. Og þá eykst neysla til dæmis 80 ef að neyslutegundin er 0,8. Og framleiðsla og tekjur aukast á 80 rúblur til viðbótar og þannig áfram koll af kolli. Eins og við áður líst. Án þess að reikna dæmi til enda, ég bara sýndi ykkur niðurstöðuna og skildi ykkur eftir þessa. Vísvitandi.
En nú kemur öll röksemdafærslan, nú kemur öll kæja. Sem sagt, við þurfum að kortleggja það hvernig það gerist að hver króna eða rúbla sem að ríki ver til þess að kaupa vörur og þjónustu að eigur eftirspurnu meira en eina krónu eða rúblu. Og lykillinn liggur í neyslufalli eins og Keynes hugsaði sér það. Og við lýsum þarna í kassanum í norðausturhorninu. Hugsum okkur að neyslan sé línulegt fall af tekjum. Þar sem að fastiliðurinn, skurðpunkturinn við lóðrétta ásinn, er A bara einhver föst stærð. Og B er einhver stuðull milli 0 og 1, sálfræðilegur stuðull eins og kynsaði. Og hugsum okkur að hann sé 0,8. Sem þýðir það þá að marka neysluneigðin er 0,8 og þá að marka sparnaðarneigðin afgangurinn að 0,2. Sko markföldunar áhrifin lýsa viðbótar hliðrun heldar eftirspurnar línunar vegna þess að aukning ríkisútgjalda eigur framleiðslu og tekjur og þá leið neyslu heimilanna og þannig koll af koll. Og hér kemur mynd af þessu. Þetta er bara heldar eftirspurnarkurvan sem halla niður af ástæðum sem við erum marg búin að fara yfir. Og nú hugsum við okkur að segjum ríkisútgjöld séu aukin 100. Og þá bara samkvæmt skilgreiningu hliðrast heldar eftirspurnarkurvan þessa 100 af því að G er partur á Y-i í bókhaldslíkingu þjóðarsetninga. Og þannig að nýja heldar eftirspurnarkurvan er þó AD2 frekar en AD1. Og lárétti munurinn á þessum tveim kúrfum, lárétta hliðrunin eru þessar 100 miljónir eða miljardar eða hvað ég vilja hafa sem ríkisútgjöldin voru aukin en þetta er bara fyrstu umræðin því að þessir 100 miljardar verða þá tekjur einhverjum öðrum sem eða þeim og þeirra eðsla verða tekjur einhverja enn annar og svo framvegis þannig að við fáum viðbótar hliðrun úr AD2 upp í AD3. Og hlutfallið milli hliðrunarinnar frá AD1 upp í AD3 og hliðrunarinnar upphaflega úr AD1 upp í AD2, það er margfaldar. Og nú skulum við reikna hversu stór hann er. Við byrjum bara eina ferðin enn í 17. sinni eða hvað það nú er á skilgreiningu landsframleiðslu og nú skulum við stinga inn neyslufallinu sem segir að neyslan sé einhver fastur liður A jákvæð stærð plús einhver stuð sem liggur milli 0 og 1 sinnum tekjurnar þannig sé að landsframleiðslu og þá getum við séð að áhrif aukinnar neyslu eina krónu á tekjur eru einn í fyrstu umferð af því að G er partur af Y-i og svo er það B í annari umferð af því að neyslan eykst B sinnum þessi eina króna og í næstu umferð verður þetta B í öðru og svo B í þriðja og þið sjáu að þessi liði fara alltaf minnkandi af því að B er samkvæmt forsendu brot þar sé að stærð stuðull milli 0 og 1. Og þá er spurningin hvar endar þessi óendanlega langa röð eða runa, ég man aldrei hvort það heitir röð eða runa. Og það kunnum við að reikna. Og höfum við þess að reikna þessu náður í öðru samhengi. Og við notum bara sama trikk eins og áður, við köllum summuna 1 plus b plus b í öðru plus b í þriði og þannig áfram, s fyrir summu. Svo notum við bara sama trikkið og við notum við málur, sömu breflu við margföldum báða hliðarjöfnunar með B. Og þá erum við BS vinstra megin og svo B plus B í öðru plus B í þriðja og þannig áfram endalaust þeirra megin. Og svo drögum við hliðarjöfnunar frá henni fyrir. Þá sjáum við hvað gerist, það þurrkast allt út þeirra megin, nema þessi eini þarna lengst til vinstri þeirra megin í öðru jöfnunni. Og þá erum við með S mínus BS og það sem við
Nú eru engin þrýr punktar til þess að lýsa því að við séum með einhvern punkt af táknum sem að við veitum ekki hvað við höfum að gera við. Og þá bara tökum við S út fyrir sviga, þá höfum við S sinnum einnig sem ég saman einn og þá er lausnin komin fyrir S. Þessi óendanlega summa 1 plus B í öru og þannig áfram er bara 1 á móti 1 mínus marka neyslufeyrð. Og þá sjáum við hvað er í gangi. En áður en að við skoðum það betur, að þá ætlum við að bjóða ykkur upp á aðra útleyslu. Og hún felst í því að taka neyslufallið og stinga því inn í skilgreininguna í efstu línunni. Og þá erum við komin með eina jöfnu í einni og þekktri sem er framleiðslan upsilon sem birtist bæði hægra megin og vinstra megin við samasemmerkið og þá bara sameinum við liðina með framleiðslunni vinstra megin þá höfum við upsilon mínus bíu upsilon vinstra megin og svo restina a plus y plus g og svo framleiðs hægra megin og svo tökum við upsilon út fyrir sviga og svo delum við í gegn með 1 mínus bíu og hvað fáum við á? Þá fáum við jafnvægislausnina fyrir framleiðsluna sem er bara 1 á móti 1 mínus b sinnum það sem minni hotljóðanum þarna sem er óháðu útgjaldaliðinir óháðunir hér af því að við erum ekki með vexti eða gengi inn í dæminu sem ella myndi orka á fjárfestingu og hreinan og klutning. Og þá sjáum við hvað við getum gert. Við finnum ríkisútgjaldamarkvaldaran bara með því að diffra þessa jöfnu með tilliti til ríkisútgjalda. Og þá sjáum við að stuðullin við geði bara markvaldarinn eða mútið einnig spyr. Og ekki bara það við getum fundið fjárfestingamarkvaldarnum með alveg sama hætti. Ég sagt ykkur að þessi jöfna er pólitísk liðblind, hún gerir enga greinamun og fjárfestingu ekki að gera hans og útgjöldum ríkisir. Þannig var það ekki um það. Og við erum meira að segja með útflutningsmarkvaldara líka. Með þeim fyrirvara að við hugsa um okkur þá að innflutningurinn sé fastur. En við vitum að nefna ekki þau innflutningur fer eftir tekjum eins og við sjá eftir. Þetta er önnur leið að sama marki. Bara stinga neyslufallinu inn í þjóðarsetningaskilgreiningu framleiðslunar og leysa fyrir framleiðsluna og diffra síðan framleiðsluna með tilliti til stærðana hæra megin til þess að finna viðeigandi markvaldana. Og þannig er markvaldaraformúlan í sín einföldustu mynd að þessi sem við sáum síðast án útleiðslu, þar er þessi 1 á móti 1 mínus markaneyslugeirin sem er líkil stærðinni formúlunni. Og við máum sagt að hún er bara það hlutfalla við bóta tekjum sem við verjum til neyslu frekar en að leggja til hliðar í formi sparnaðar. Þannig að ef markaneyslugeirin er 3/4 og þá er markvaldarinn 4. Sem þýðist það þá ef að ríkisútgjöldur er aukinn um 100, þá vext framleiðslan um 400. Ef það er svigrúm til þess, það er að segja hún er ekki þegar bundin við eða nálægt að fullri atvinnu. Ef markaneyslumegðin er til hliðin og þá markaldar er þrýr. Það er alveg sama hætti. Og ef svo er að þá leiðir aukning útflutnings um 100 til þess að heildar eftirspurn eftir vörum og þjónustu eykst um 300. Ef það er svigrúm til þess. Það sé að það nægur slaki í hagkerfinu til þess að leifa aukningu heldar eftirspurnar 300. Þetta eru markvældisáhrifin. Og þá kemur að hinu málinu sem eru ruðningsáhrifin. Við erum einnig nefnt þau áður. En nú skulum við kafa dýbra. Skörfandi aðgerðir ríkisfjármálum, til dæmis aukning útgjaldaríkisins, hafa minni áhrif í raun og veru heldur að markvældarinn kynni að veit okkur hugbóðum. Og ástæðan er þessi, aukið ríkisútgjald eins og við áður séð í öðru samingi, leiði af sér vaxtahækkun vegna þess að ríkið keppir við einkageranum lánsfé og þrýstir þess vegna í samkeppni á lánsfjármarkaði vöxtunum upp á við. Og við vitum að vaxtahækkun dregur úr fjárfestingu. Og þannig vitum við að ríkis útgjalda aukning dregur úr fjárfestingu á móti. Þannig sé að ríkis útgjalda aukning
Hún ríður enga fjárfestingu til liðar. Og samdráttur fjárfestingar af einkafyrirtækja dregur að sínu leyti úr heildar eftirspurn og dregur þess vegna úr áhrifamætti ríkisútgjalda aukningar til þess að örva efnahagslífið. Og þessi samdráttur eftirspurnar sem leiðir af vaxtahækkun vegna aukningar ríkisútgjalda er kenndur við ruðningsáhrif sem á ensku heitir crowding out effect. Og þessi ruðningsáhrif að þau garvandi áhrif ríkisútgjalda aukningar á heildar eftirspurn. Spurningin er hversu mikið minnka þau. Nú skulum skoða mála myndum. Sama mynda samstæði eins og áðan, peningamarkaði vinstra megin, heldur eftirspurnar kurvan hægra megin. Hugsum okkur nú að heldur eftirspurna sé aukin til dæmis með 100 miljarda innspýtingu ríkisútgjalda inn í aðgerðið. Þá hliðrast öll heldur eftirspurnar kurvan út til hægri sem þessu nefur úr AD1 í AD2. En við það að heldar eftirspurn ekst, að þá ekst eftirspurn eftir peningum sem við maður séð, þannig að pening eftirspurnar kurvan hliðrast úr MD1 vinstra megin upp í MD2 og þá myndast umfram eftirspurn á peningamarkaði sem að þrýstir vöxtunum upp úr R1 í R2. Og vaxtahækkun, hvað gerir hún? Nú hún dregur úr fjárfestingu fyrirtækjana. Og þegar að fjárfesting fyrirtækjana dregst saman, nú þá hliðrast heldar eftirspurnar kurvan til vinstri, við höfum séð það. Þannig að heldar eftirspurnar kurvan sem að hliðrast fyrst úr AD1 í AD2, hún hliðrast núna til baka úr AD2 í AD3. Og ég tekna myndina svona vegna þess að reynslan sýnir að ruðningsáhrifin að þau minnka margfaldar áhrifin, en þau eyða þeim ekki. Þau minkaðu kannski þetta á að giska helming. Og það er í því ljósi sem ég dreg línuna AD3, nokkuð við mitt á milli AD1 og AD2. Mörum orðum margfaldarnir eru minni en að tölutæmin sem við gáðum áðan og margfaldar upp á 4 eða 3. Hversu miklu minni, kannski helmingi minni. Kannski er margfaldarinn er því að vera 2 heldur en 4. Og nær því að vera 1.5 heldur en 3. Ég get sagt ykkur sögu þetta. Því að þegar að Grikkir áttu í sem allra mestum vandræðum eftir hrunið hjá þeim, sem bar upp á sama tíma á hrunið hér heima, að þá voru þeir í langvarandi gergæslu undir hendi Evrópusambandsins, Evrópska seðlabankans og Alþjóða gjaldeyrissjóðsins. Og þetta þríeyki sem kalla var mælti með því við Grikki og gerði það skilyrði fyrir aðstoðið þá að þeir drægi mjög úr ríkisútgjöldum. Og Grikkir sögðu að það getum við ekki gert því að ríkisútgjaldar samdráttur dregur landsframleiðslu nógu mikið niður. Og þá sagði þríeyki nei. Sko okkar athuganir benda til þess að margfaldararnir séu svo litlir að þið þurfum ekki að hafa áhyggjur af þessu. Margfaldarinn í okkar líkunum, hann er bara 0,1 sögður. Nú Grikkir bara urðu að beygja sig. Lítið land, 10 milljónir manna. Úr því að slökkviliðið krafðist þess að þeir gerðu þetta sem skilir þið fyrir hjálp að þá beygðu sig. Og hvað gerðist? Landframleiðslan rapaði eins og Grikkir höfðu vara við og atvinnuleysi rauk upp í þetta 25-30% bara eins og í heimskreppunni fyrir 80-90 ár. Og hvað aldrei hafi þá gerst? Alþjóða gjaldeyrissjóðurinn lagði niður skotti og bað starfsökunar. Sagði við reiknum skakkt. Þetta var rétt hjá ykkur. Margfaldarinn er þetta 1,5 eða 2. En ekki 0,1. Og þetta vakti svo mikla athygli að í einum fréttatíma útvarpsins hér heima var að helmingur tímans lagður undir umfjöllun margvaldarann sem var af honum. En það mátti
gjaldur eins og þeir gera og vinni mínu þar. Að þeir báðu dæmiðingar á mistökunum. Og sá sem var þá aðalhagfræðingur gjaldurisjóðsins var prófessor frá MIT og kennslubókin hans í þjóðhagfræði hefur verið notuð og er held í enn í að þjóðhagfræði 2 handa þeim ykkar sem að taka það námskeið á næsta ári. Þetta var útrúdúr. Hruninsáhrifin, meirum þau, sko þegar útgjöld ríkisins er aukin 100, að þá eykst heldar eftir spurn meira eða minna en 100, bara eftir því hvor vega þyngra margföldunaráhrifin eða hruninsáhrifin. Og margföldunaráhrifin vega þyngra heldur hruninsáhrifin. Og þannig vitum við að margfaldarinn er stærðin. Þetta voru útgjöldin. Hvað getur þau sagt breytingar á sköttum? Og þegar stjórnvöld lækka til dæmis tekjur skatt, þá aukast ráðstöfunar tekjur heimilana. Og hvað gera heimilin við tekjur aukan? Þau spara part af viðbótar tekjunum og verja afganginum til aukinna neyslu. Og aukin neysla heimilana, hún hliðrar heldar eftirspurnar kurfunni lægri. Munið af því að neysla er partur og heldur eftirspurn. Og þessu getum við lýst svona. Hér kemur útgjaldaskilgreining landsframleiðslunnar. Og nú skulum við hafa atferlisföllin ekki eitt, neyslufallið, heldur 3. Núna lýsum við neyslunni sem er línulegu falli ekki af tekjum, heldur frá ráðstöfunar tekjum, þar sé að drögum skattkaneyslunnar T frá tekjónum öfsílón og B er markaneyslun hefur eins og áður. Og svo kynnum við að skattfallið stóra T er saman litla T sinnum skattstofnin að öfsílón. Það sem litla T er skatthlutfallið. Þannig að tekjur skattslutfallið er 25%, þá T er saman 0,25. Úr sem við erum aðeins, skulum við bæta þriðja atferðisfallinu við sem er innflutningsfallið. Hugsum okkur innflutningur sem bara hlutfall af tekjum. Hlutfall M sem hefði verið stærðið svo 0,1 eða 0,2 eða 0,3 þá höfum við alveg sama háttin á eins og áðan við bara stingum þessum þrem atferðisföllum inn í skilgreininguna efst og þá fáum við jöfnuna sem var að byrtast það er að segja framleiðslan er að neyslufallið plús fjárfestingin sem við hugsum okkur að síðan ytri stærð og ríkisútgjöld og útflutningur sem við hugsum okkur einnig að séu ytri stærðir í þessu dæmi og dregum síðan innflutningin frá nema hann er núna falla af tekjum. Og þið sjáum við alveg svo áðan höfum við eina jöfnu í einni og þeftri nema jafnar er aðeins floknari af því að nú byrtist framleiðslan ekki bara á einum stað hægra megin heldur tveim. En við höfum alveg sama háttir á þessu áðan, við bara sameinum liðina með framleiðslunni vinstra megin og leysum síðan fyrir framleiðsluna og þá fáum við þessa jöfnu. Þessi að framleiðslan í jafnvægi er margfaldarinn sem er sýndur þarna í hornklofum, sinnum ytri stærðirnar sem eru í sviganum lengst til hægri sem eru fasti liður neyslunar, fjárfestingin, ríkisútgjöldin, útflutningur, allt saman ytri stærðir samkvæmt forsendum. Og nú sjáum það að margfaldarinn er aðeins floknari heldur en áður. Og hann er sérst einn á móti 1 minus B sem við minnst ég og svo bætum við að innflutningsdeyðinni við. Og horfum nú aðeins á hann margfaldara. Ef við setjum innflutningsdeyðina M er saman 0 af því að við ætlum að vera með lokahagkerfi. Og ef við setjum skatt hlutfalli T saman 0, bandist að horfa fram hjá skattlægningu, þá sjáum við að við erum komin aftur með gamla markvaldana sem var bara 1 múti 1 minus B. Og svona getum við bætt ofan á. Í sko stórum tölfræði líkönum hagfræðinga, að þá eru markvaldarannir miklu flokknari formúla. Með alls konar stuðlum. Til þess að bara auðkenna fleiri sambönd. Hér hennu einfalda þetta sem mest, byrjuðu með markvaldar af einföldustu sort, 1 á móti 1 mínus markaneysluliðin og svo búin að bæta hennan tveim liðum vel
og við staðnæmum staðar að sinni. Þannig að áhrif skattbreytingar á heldur eftirspurn að þau ráðast af samspili margföldunar áhrifa og runningsáhrifa. En það er ekki allt því að skattbreytingar hafa áhrif sem fara einnig eftir því hvort skattabreytingin að tala verið tímabundin eða varanleg. Sjáðu því ef að þið fáið tilkynningu frá yfirvöldum það að þau ætla að hækka skatta og skattahækkunin sem bara bundin við eitt ár. Þá þurfa flest ykkar ekki að gera neina verulegar ráðstafanir til þess að semja heimilisútgjöldin að þessari tilkynningu. Ef þið fáið tilkynningu að sömu skattahækkun nema hún eigi að vara óákveðin tíma, til dæmis í 5, 10 eða 15 ár, sjáum við að þá er höggið miklu meira og þá getið þið þurft að gera ráðstafanir. Þannig að það skiptir miklu máli hvort að skattabreytingar eru sagðar vera tímabundnar eða varanlegar. Því að varanleg skattahækkun hlýtur að hafa meiri áhrif á atferði fólks og fyrirtækja heldur en tímabundin skattahækkun. Og þá getum við dregið þetta saman. Sjáðum við höfum séð að það er hægt að örfa nú eða slæma eftirspurna liðhagkerfisins og hliðra þannig heldar eftirspurna kurfunni í vinstri hægri nú eða vinstri. Það er að segja að stjórnvöld hafa það í hendi sér að nota stjórntæki peningastefnunar og ríkisfjármálastefnunar til þess að hreyfa heldar eftirspurna kurfuna upp eða niður í fletinum eftir atvikum. Þannig að jafnvægispunktarnir dansa þá eftir að heldar framboðskurfunni sem hallar upp í bráðir sem við höfum séð áður. Og þetta er hægt að gera með því að auka eða minnka ríkisútgjöld, með því að hækka eða lækka skatta. Með því að auka eða draga saman peningamagn í umferð, nú eða með því að hækka eða lækka vexti ef að vextin eru stjórntæki í peningamálum frekar en peningamagn. Og svo er einnig hægt að gera þetta þó að við ekki tala um það strax sem við getum það síðar með því að lækka eða hækka gengið. Því að gengislækkun í fastgengiskerfi að hún örvar útflutning og leiðrar þá heldar framboð eftirspurnarkurfunni til hægri. Sjáum við allt þetta rúmast á þessari einu mynd. En þið sjáum við að punktarnir sem var almannavaldið á völ á að þeir liggja allir á heldar framboðskurfunni ef hún stendur óhögg. Þannig að almannavaldi stendur þá frammi fyrir sársaukafullu vali milli framleiðslu álóðréttum árs sem stjórnvöld vilja að sé sem best og verðlags á lóðréttum árs sem stjórnvöld vilja helst halda í skefi. Þannig að stjórnvöld eru í A, jafnvægi, og langar í B af því að það er atvinna meiri og atvinnleysi minna, þá geta þið farið langa undir flestum kringumstæðum. En svo för kostar hækkun verðlags úr A í B og þá verðbólgu sem fylgir því að fara þangað. Við sögum það þegar við hittum stvist að hagfræði snýstum að velja á afna og greina valkostina og hjálpa manni að taka skynsamlega afstöðu til þess að hvaða kostur sé kostur í stöður í hverju sinni. En þegar þú horfðu á þessa mynd þá lítur að vakna áleitin spurning. Væri heimurinn ekki dásamlegri ef við gætum líka liðrað heldar framboðskurfunni? Og þá spurningin er það hægt? Og stuttasvarið er já. Hvernig? Það sáum við til dæmis í alþjóðaviðskiptafræðinni. Við sáum hvernig frjálsari viðskipti í krafti sérhæfingar gera okkur kleift að brjótast út fyrir framleiðslu jaðarinn eins og fangi sem sleppur frá Alcatraz. Og að komast út fyrir framleiðslu jaðarinn, það er bara eins og að hafa orðið aðnjóðandi tækniframfara. Og hvernig lýsum við tækniframför?
Nú með hliðrun heildar framboðskurfunnar sem einnig er kostnaðakurfamunni til hægri í fléttunum og niður. Þannig ekki bara framleiðslan ekst úr AIB, heldur lækkar verðalagi líka. Við sláum tvær flugur í einu höggi. Þetta er munurinn á framboðsstjórn og eftirspurnarstjórn. Og fráls viðskiptunum bara blá byrjunin áður sé hvernig innflutningur vinnu afls. Hliðrar heldar framboðskurfum til hægri. Þetta er aðal ástæðandi þess að okkur Ísland er hægt að vera verðbólgubælið sem að landi varum. Áðurum við gengum inn og örfk efnaðarsvæðið og vinnumarkaðismálin komist í núverandi horf þar sem að fólk getur flutt á milli landa eins og það flyttur á milli að hreppa heima hjá sér. Og svo lístum við því hvernig meiri og betri menntun að einhver afkvast mannablans og hliðrar heldar framboðskonum til hægri og betri lýðheilsa, lengri æðir og svo framvegis. Og svo ef menn finna leið til þess að slá á einokun með skilvirkum samkeppnislögum að þá hefur það sömu áhrif að til þess að örfa heldar framboðshliðina. Svo eru þetta tekniframfarir sem eru bara ein myndbirting frjálsari viðskipta og þennan lista er hægt að lengja eins og við töluðum í samhengi við hagvaxtarfræðina. Og þið munum hvað við sögðum þar? Og allt sem eigur hagkvæmni. Og það sviptir ekki bara heldar framboðskurfunni til suðurs og austurs. Heldur örvar einni hagvöxt. Þar sé að vöxt framleiðslu getunar yfir að löng tímabil. Og allt þetta sjáið rúmast á einni og sömu mynd. Og ef hægt er að stjórna heldar framboðshlið hagkerfisins, þá þurfum ekki lengur að standa frammi fyrir sársaukafullu vali milli verðlags og landsframleiðslu, af því að við getum slegið tvær flugur í einu höggi. Og ef það er einhverja ein mynd sem Evrópusambandið hefur notað til þess að útskýra kostina við efnahagssamvinnu og samruna á vettvangi Evrópusambandsins, þá er það þessi mynd. Þessi aukin hagkvæmni sem að fylgir frálsværi viðskiptum lýsir sér í því að það losnar heldar framboði þannig að framleiðslu atvinn eykst og verðbólga minnkar. Verðlagi er haldið í skefjum og það mál munum við halda sérstaka fundi í að loka viku námskeiðsins. En máli er samt ekki alveg svona einfalt. Framboðstjórnin er ýmsum vandkvæðum bundin umfram eftirspurnarstjórnina. Og vandkvæðin eru þau að þetta tekur langan tíma eins og við tölum í ávaxtarfræðinni að þá er til dæmis átak í menntamálum lengi að skila sér. Þetta er ekki mörg ár. Og sama á við sígandi lukku í heilbrigðismálum. Það tekur allt saman tíma. En það er ekki það með sagt að menn eigi þá að hugsa annað. Þetta móti eiga með þá kannski einmitt að hugsa meira hvernig hægt sé að örfa framboðshliðina úr því að það er erfiðara heldur en að örfa eftirspurnarhliðina. Og þá bara eitt eftir. Og það er að segja aðeins meira hagstjórn. Sko hagstjórn til sveiflujöfnunar hefur verið bundin í lög í Bandaríkjunum síðan 1946. 10 árum eftir að Keynes birti bók sína almennu kenninguna, þar sem hann útskýrði þjóðfræðina sem við erum búin að vera að fara í gegnum. Hvernig hægt er að nota ríkisfjármál og peningamál til þess að örfa þjóðabúskapinn og til þess að lyfta honum upp úr greppu. Og þá er spurningin, hefur þetta borið árangur? Ég tel þess að langflestir að það er hagfræðingar að svo sé. Og ég tel mig geta bara sýnt ykkur það á innföldum myndum. Þess konar myndum sem að segja hver og ein meira heldur en mörg orð. En kerfisbundin hagstjórn á hún hófst enn fyrir í Evrópu, til dæmis í Svíþjóð á árunum eftir 1930. Því að segja sko hagfræðingarnir gömlu karlarnir, ég kynntist sumum þeirra, ungur maður. Þeir voru jafnaldrar Keynes, þeir yngri menn,
þeir komust að bara sín megin forsendum að sviðu niðurstöðum og kyns. Og þeir höfðu áhrif heima fyrir Svíþjóð og þannig stóð að því að Svíþjóð slappa miklu leiti við kreppuna miklu á fjórða áratug síðustu aldar. Þeir skrifuðu ekki kenninguna sína niður með sama hætti og kyns og þess vegna situr kyns með rósina í nappagatinu. En þeir eru mikinn heiður skilið þessir gömlu svíjar sem að sáu þetta af eigin hyggjuviti. Að hægt var að komast hjá kreppu með skynsamlegri hagstjórn. Og hér er auðvitað stór áskorun til hagstjórnenda. Því að þeir þurfa að reyna að milda hagsveiflur eins og hægt er og þeir þurfa að forðast að magna hagsveiflunar. Og stundum leiða tilraunir til þess að milda sveiflunar í þver öfuga átt þar að segja magna þær að vendanum. Skoðum myndirnar. Hér sjáum við hagsveifluna í Bandaríkjunum frá 1871 til 2003 og það sem við sjáum á lóðréttaásnum er bara breyting að kaupmáttar landsframleiðslu á mann í prósentum á ári. Og horfum við á minnstri partur á myndinni og sjáum hvað sveiflunar eru æðisgegnar. Landsframleiðslu fyrir oft 10, 15, 18% og nokkrum sinnum fer hún 10% eða 14% eða jafnvel 22% niður. Og sjáum við þessu hægri bertur á myndinni. Þá er kurvan allt í hinn og orðin miklu, miklu sléttari. Og hvað eru skilin? Þau eru 1946. Og það var árið sem löginum skildi stjórnvalda til þess að reyna milda hagsveifluna. Í ljósi kenninga Keynes tóku gildi. Sjáðu þið, þarf frekari vitna við. Skoðum önnur land. Hér er Frakkland. Og þið sjáum líka með berum augum hvað sveiflurnar voru miklu meiri fram að síðar í heimstyrjöldinni. Og hvað er hafa verið miklu minni eftir heimstyrjöldinni. Það var því að Frakkar tóku upp hagstjórn. Þar sem þeir tóku upp þann sið að stíga á bremsuna ef hagkerfið ætlaði að þenjast út of og stíga á bensínið ef hagkerfið lenti í lægð. Svo hættu Frakkland á 180 ára tímabili. Hér er Þýskaland. Sjáum við þessu. Svipu sá. Að vísu er Þýskaland öndru vísi en önnur lönd hann að sjá þeim frá 1850 og fram að fyrra stríði. Þetta er þetta himneska tímabil í þýskri sögu sem Stefan Zweig lýsir í bóksinu Veröld sem var. Það sem lífið leið áfram eins og í himnaríki. Þannig var það ekki í öðrum löndum eins og því sáum það á fyrir myndunum. Og hér sjáum við Bretland. Þetta er að vísu ekki alveg jafn augljóst með berum augum. En ef við myndum reikna staðaldreifinguna sem er bara hverstastuðum mælikvarða á frávik, þá er hún miklu myndi hægra megin á myndinni þar að segja eftir síðar eftiröldina heldur en á fyrir hlutan. Ekki með Danmörk, sama saga. Sjá þessar stóru sveiflur sem við sjáum þarna á 3-4 stöðum að fram að síðar heimstyrjöldinni að þeir ger aldrei vart við sig að eftir síðar heimstyrjöldinni. Og hér gef ykkur dæmi um það bara hvernig tölfræðin getur hjálpa manni ef að augun er ekki alveg viss. Þessar staðal frávikið á þessum prósentutölum frá 1821 til stríðsloka 1945 var 3,8 sem er næstum tvisasinnum meira heldur staðar frá vikið á eftirstríðstímanum frá 1947 til 2003. Dæmið það hvernig tölfræðin getur stundum leist ber augu af hólmi. Og svo komum við hér í lokin og þið takið eftir því hvað sveifluna hérna eru miklu æðisgengnari heldur en öðrum löndum. Og eigin var sjá með berum augum og sveiflunar hefði verið minni eftir stríð heldur við framastíði.
En ef þeir eru í vafa þá eru staðalfrávikin þarna og þeir sjáu það staðalfrávikið á þessum tölum frá 1901 þegar við fengum heimastjórn eða þar um bil og fram að stríðslokum var helmingi meira heldur en staðalfrávikið frá stríðslokum til 2003. En samt eru þeir hagfræðingar til sem að eru andvígir viðleitni til sveiflujöfnunar. Sumir segja að skammtíma framboðskurva skipti ekki máli, langtíma framboðskurva sé svo eina sem skiptir máli. Og svarið við því er þetta, eru þið haldaðið fram að 20% atvinnuleysi á Spáni samar í mist hlutir atvinnu. Eru allir þessi atvinnuleysingar virkilega að leika sér? Mér finnst svarið mér augljóst. Þeir hagfræðingar eru til sem halda þessu fram. Og þegar maður sýnir þeim þessar myndir, þá segja þeir, þess að maður sé að sýna þeim hvernig snjóhettan og Snæfellsjökli hefur bránað, þá segja þeir alltaf í boltanum. Það er að segja eða talinu. Skoðið þessar myndir og athugið hvort að þið dragið ekki sömu ályktun af þeim eins og ég. Rökin gegn sveiflujöfnun sem hagfræðingar sumir tefla fram eru að tilraunir hagstjórnar til þess að milda hagsveifluna neyist þvert á móti til þess að magna þær. Og ástæðan til þessa segja þeir er sú að aðgerðir í peningamálum og ríkisfjármálum hafa áhrif og heldur eftir spurn með töf. Það tekur þetta 1,5 ára jafnaði fyrir bensíngjöfina að auka umsvið í efnahagslífinu, ólíkt þeir sem gerist ef þið stígið á bensíngjöfina í bílnum ykkar. Og þá er það stundum þannig að segja þeir að hagkerfið er sjálft búið að snúa við og komið í uppsveiflu þegar að bensíngjöfum byrjar að virka og þá hefur tilraunin til þess að milda hagsveifluna snúist upp í efkvæðu sína og gerir illt verra. Og þessir hagfræðingar telja að hagsveiflun eigi að hafa verið friði og hún sé óumflýjanleg. Og það er svolítið til í því, þrátt fyrir myndirnar sem við sáum á það. Og þannig að flestir hagfræðingar lítur svo á að menn þurfa að varast að ganga of langt í að reyna að fínstilla hagkerfið, bara eins og strengjaljóðværi. Það er ég ekki við, heldur þurfum að finna það einhvern milliveg, menn að hagfræði snýst millivegi. En öðru máli gegnum kreppur. Sko engin hagfræðingur með fullu viti vill að kreppur nú eða farsóttir fái að geisa í friði. Þar erum við næstum öll á einu máli að þessi þjóðhagfræði sem við höfum verið að skoða eigi þar fulla rétt á sér. En samt ekki hagfræðinga sem vilja að kreppur fái að geisa í friði. Og þeir vilja sumir einnig að farsóttir fái að geisa í friði eins og þið sjáið í fréttunum núna nánast á hverju kvöldi utan úr heimi. Og þá hef ég lokið máli mínu um þetta efni að viljið þið gera einhverjar athugasemdir eða spyrja einhvers.